Eka ndjahundra mlalo, eka tsihundru ngamwendo. Tsindje doute. Sha tsiombo Mwenyezi Mungu ka, eka udjaaliye ka, eka nifunge, nihundre, na nihundre mana, na nende. Eka ndjafunga, no nihundre mana, ntsende. Ntsudjuwa ka u... Ntsihundre mana, ntsende. Voilà. Donc, e masihu yala ndjasiuha. Hata pvo tasi. Heno wakati nando funye matso mtsongo na ndrongo za mafitsi. Tsifungu. Tsende ndjahundra. Donc, e doute yo inhabité pendant un temps. Donc, tsidjohandza nihundre maelezo zaidi ndjuwe. Eka Mwenyezi Mungu hayandziha mbapvi hanu, heli e forme yadjoka uhudjibu ye dua yaho, hau kadjandziha, yeka yahangu ngami mndru hindri makati yawo. Izo ndjo shinda nabe, ndo ka Mwenyezi Mungu kadja arambiya wakati yadjoka udjibu. Sha harambiya ukana na muni wambe ba ndjo mdjibuni. Ko? Bon, wanazioni ngwarambiya ukana Mwenyezi Mungu ye udjo uhudjibu ha namna mbili ndrabo. Soit hahudjibu yahoshe, yapvo sika rujamba kana, oui, sha izo tsi zangu zisa. Oui, mais bon, kuna udjo mwimposer. Parce que amba yeye mfaume, ye mfanya izo yandzao. Wanaona hao? E ya pvili, ye udjo uhudjibu, hahudjibu ha ndrongo nyindji djina. E mana izo ndji ndo kana, izo wamuzisa mbese kazitsi mwafaka nawe. Halafu ngapvo tsena, halafu nga kawaida ya kidini, amba ukana tsamono, عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Hwenda mwandze ndrongo, meze ndrongo zila ngazidjo za mwangamizeni. Sha ngudjuwe ruha mwanadamu. Kama Mungu handzo, beshe ngazina ngamize, sha. Beshe le twenu, beshe le twenu, tsamono kidjo kanda nangamize. Yende ne mndru tsi hindru, tsamono, sha tsoni be mapesa ze miliari izo. Welewa, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Hwenda mwiwana ndrongo, na wala zina ndrongo zina faida hali. So tsi pena mndru haenshi pvanu ndrongo, pvanu ikao huhésiter, hudouter, kudjaka wi amini, finalement, waifanya, uhuba ila ndrongo. C'est-à-dire, ndrongo akauzienga. Mais finalement, siku la utamba kwa mzifanya, wazifanya hundana na avis nyindji. Yaani, uchanger avis harumwa ze ndrongo zila. Par contre, harumwa ikaye yaho, izo zo udjiri nadi. Yo nde rôle, ninga mdjueleza ka yo nde rôle ya Satan. Mwelewa? Iyo nde vraiment rôle nkuu ya Satan. Si basi, ngapvo wanazioni warambia ukana, halafu mi ngami amini, du doute naît la vérité. Anu, opvanu pvalo shaka, opvanu utro shaka, nono na shaka ya nvuu. Basi zeno ngwaziparisa pvala mwisoni, yani waziparisa pvala zila ndeze kweli. Mndru zizingara ndo. Surtout ka ishaka ngiyo na nvuu. Ka ishaka ya ngiyo na nvuu. Ba ula ndo ya zama. Kama mese pvala, ba ula ruso. Non? Ruso li habi namna yo hao. Karmwe sha, il faut fanye shaka hata udjo waswili harumwa ze ndrongo za sivuzi. Nde liyo. Ani il faut ushake ndo harumwa ze ndrongo hata udjo waswili harumwa ze ndrongo za uhakikifu. Bon, yao masala ya falsafa, yao na mbawe yao. Non, shaka tsi yapvo. Opvanu liyo ndo harumwa eka eyaho. Menga mfikiri ukana harumwa eka eyaho. Je dirais plus la confiance en soi. Imana ndo aminifu ndo yadjinikao par rapport à ezi ndrongo uka uengagé. Na zike za dini, zitsike za dini. Na zike reka ngizo za dini, kadhalika katsi za dini. Ngapvo ila confiance yahaho bo mwanadamu. Ila confiance yahaho bo mwanadamu, tsamuono, iyo nde idjoka hubulia emiwango ya ezi ndrongo ikao ndo ufanyao. Mara ngapvi renda harumwa examen, rakana doute, ratwaliya ndo, raka wanazioni wema rahenda, ratsuhundra examen. Pourquoi? Ishaka ika nyindji, ila tsi shaka, la balbala djindji, ile roho nge bateo. Mndru katsi tranquille, hata zinu ngwahenda uklasini tsamuono zihudanganya. Mi ziparo nihundra. Harumwa hifdhul Qur'an. Examen ya hifdhul Qur'an idja, halafu mfundi hakana tashdidi. Parce qu'en fait, hakandza kudosoma hama Sudesi, zinu ngozila ntsi pia, tsamuono amade makura, wa msijua makawala. Fundi wakano besi bana bora ka harumwa bac. Na ka harumwa bac somo. Halafu fundi hakana tashdidi. E tashdidi yahe ila harumwa examen. Tsi ba hamba kana harumwa ze examen, tsamuono il faut ntswandza mndru nandisha, parce que harumwa ze examen, ka mndru réussit hifdhul Qur'ani, ane ngwambo kana écris du verset 52 de sourate telle vers le verset, tsamuono, 182. Écris par cœur, donc, ngwandziwe verset ila, ngwandziwe aya ila. Halafu, ka ngwandziwe aya ila, rangu aya 52, ngwandzi hata aya 42. Ila kusina mswafu, jale nga harumwa salle d'examen, donc, ila récitation, ngwandzi he récitation ila. Donc, omwandziho, Sika ndo ambwa rewaribu, ani ngwandziho ze ndrongoo zila zontsi pia sha d'une manière lisible. Donc, karandza ila hatu ya nyama ila baina ndio mndru, ila hatu ya nyama ila ikao mabaka nika mdjo isoma, ani mndru asubira asome sha mwenye. Si wandze hatu ila, parce que ndio mndru akwenda haraka. Wadja na baka na ntsu wandze hatu ila, tsi bayi. Edjo nandzishe hatu ila, ngantsaho mwisoni, ya ndo shakila, ya ndo vocaliser, ya ndo tia zi harfu za mwiso. Ani, bilo badjindji. Si wandru wangu sisi ya muri ni kwa style nyindro adje, style nyindro adje, kutsuka utsora pvi hale djakala ulandzihe, ulandzihe correctement. Wala hadja tsayi bala ila. Ila année de bac, année d'examen. Si wandru hana wana roho wa fupvi. Wa balbala. Oh, wakati Kurani hadja, tsamora distribuer ze feuilles. Tsamono. Kena mneno hata, tsamora hata ila mabina hifadhi. Itawa. Unaona? Sha, uwo mfano nde mawo harumwa ka ya ndjiliya. Ikao, n'est peut-être pas applicable harumwa ze kazi zontsi pia. Sababu ne, sha ntsawo nonese upande ukana, nga wakati ka mndru ngena ilturabati nafsiya, maana, ngawe na shaka na zila uzidjuwa, hama dini namna waka yo shaka. Baba ne dini hangu ngiyo. Yaani, hurenge dini haho, huitia en jeu par rapport à les examens zahaho. Eh ben, hudjitria harumwa shaka nyindji. Wewe, ndo wadjitria harumwa shaka iyo. Sababu, mais, ndezila wazungu hamba, kurenge dini haho, ita upande, wangala ze ndrongoo za dunia zaho zinu wazifanya. Wazifanya ho wema wahaho. Eka e dini yaho ngedjo ifanya mbano ngwa ndrongoo zaho zinu. De la confiance yahaho, na ula ujasiri wahaho, parce que ujasiri ka uzirumila harumwa ze ndrongoo za développement zinu, ze ndrongoo zaho zo kana mvu tsena zo kantsindo. Wayona? Donc, yamon, ndja udécrire ila suala ka, yawe kangu ngiyo dje, non? Ngamu udécrire mirongo ze situation namna iliyo. Tsamono, parce que ntsina utrancher, ya tsiba ino ngoza duwe, zinu ngoza, zinu ngoza, Mwenyezi Mungu katazini kamu. Hamba na muombe. Bo mi uomba nali. Surtout rangu la naredjei Komori, range dini inu ri shanshi u, ho ustaarabu, nusu ya ustaarabu Mwenyezi Mungu yaninika, tsamono, je prie beaucoup. Ngamono ze faida za ze prières zangu. Mwenyezi Mungu katsunika zila yandza u direct, sha kunikono ngosinji kao tsamono, ngazi convergeo, tsamono, zenda harumwa zila, bitu ati basi. Il faut ukane uwezo wewe, uombo. Il faut uangalie, ubwe matso uangalie nono. Na pvandru pvana bokana ngasi wajinga nono, waka idini ya Usilamu, karitsasoma. Karitsasoma idini ya Usilamu. Sha ladhimu hata ze dua zinu, uromba zinu pratique zinu tufanya, urizelewe nono, emishinzi yazo namna za kantsi, ili ridjuwe uyinika ze daraja zahayo nono. Parce que uombo, ladhimu ukane ya idini ya esprit yaho ibuhe. Tsutsuba karma wala mna tama, ba Mwenyezi Mungu nike mna tama. She mna tama yo kwanza mfanya ndrongoo zindji, bwe matso uangalie zo unika zontsi pia, harumwa mna tama wala. Wallahu a'lam. Ufa mwelezo mbabe hamwe ho papa yo ya handa. Naam. Eka ho hama hadisi kudsi yo kwa sakaya, eka e mtwanahe. Amomba ni yo la chrétien, wala kutso Isilamu, na ule Isilamu yo ufanya différence. Yo uzisa Jibril alayhi salam, umsakaya, ewo ndo yaniomba, mathalan, mndru mwi kadha, yo amba we mndru kadha, yaomba hari mwandzo mahiru kadha. Naam. Halafu Mwenyezi Mungu yo ujibu Jibril, abaka haraka mrenge sho yatsaha mumnike, ile hanywa nyivundo yahe mndru mshafu ka wakati ni abudia, yasujudu nifungwa tsena. Naam. Ula mndru mwema, eka havungwa Mwenyezi Mungu abaka utsimnike raha mhetsi pvapvi, baka mjibu, kwa ke mndru na haku ngoni demande, izo ndrongoo za haku ni ya ikalizo ka ngutsaho. Ngodjuwe ka haku Mungu pvanu, halafu ngoni mimi udjibiwa ni mahadisi yahe yani mfumbo wa hanywa nyihahe. Naam. Kwa sababu nike ufali mfano ka, aleta Mwenyezi Mungu kadja huba, tsi ukabu kadja huba, bali ngudjibiwa izo ni mana hatsi ya uhentsi ze dua zaho ya jamu nikala kwa wakati wa. Kudesheleza mnogozi. Que j'aimerais rajouter, na djwandza nendjeze. Par rapport ya kafiri ne Islam. Par rapport ya ula mrongozi na mwambiani, ye Rahmani ni Rahim. Kamwe dza mwangaliye. Ye mndru una jitihadi harumwa dunia hatru le ondo. Haku. Islamu hau kafiri. Kafiri. Le plus actif. Le plus dynamique. Ani nde ila mtrume yarambia, ye ulo niyo ndo pvi leo, ye ulo niyo mnaswara. Na Yahudi. Ila mtrume yari nasu yirikeni yo. L'activité, le dynamisme. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. Tsamono, ye musulman, tsamono fort économiquement, weye kayiri lane musulman faible économiquement, parce que ula fort économiquement, ule mapesa, ule riali, ule ushindzi. Il va pouvoir nourrir mamaskini wa Islamu. Sha nde Islamu, ule na imani, ule na ndrongoo izo tsi pia. Ngaronao. Halafu basi, Mwenyezi Mungu hamba kana mndru ya muamini, kana humnika, sharti ya muamini za kweli. Sharti afanye zitendo. Fournir de l'effort. Effort, effort. Mwenyezi Mungu yarambia harumwa Kur'ani, وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. Mwamba muamini Mwenyezi Mungu, yo ndo yoro wa Komori karidja amini Mwenyezi Mungu, karidja amba لا إله إلا الله محمد رسول الله. Karidja prononcer, sharti za raison tsi pia. Ah, o para djuma sudja, yo mwana sudja Simba. Na Hasana Abdallah, Hasna, le dzina la Kiarabu, Abdallah, wo mtru na Mwenyezi Mungu. Basi pvatsu rangeza kami Muislamu. Hamlika wandru djo kaka nswali, nivure le bange, nwe vinyo, ntsevo tasi, ntsevo mtsana, ntsevo masihu, nihibe, nikikana kata ndrongo za msihirini, ntsa mkono, sha mndru atsi subutu anipara kafiri. E mwono zila. Haka ila intikadi yahatru, intikadi ikao ngiyo complètement faux par rapport à he intikadi ya kweli ya Usilamu. Donc, intikadi ya kweli ya Usilamu, wazungu warenge, sha kwatsina imani. E imani, c'est l'islam, sha wana imani. Mzungu hana imani. Nandi mzungu yarirenga si ma musulmans yadja pvanu yarinika rutsona hazi, tsa mwono, yarinika omba hindru rehila sociale. Nande mzungu ikao tsa mwono, nyika mwana mzungu yedjo hatru, baisha baki 5 ans, ikanikwa nationalité, unu haramba kana ngaone possibilité ya uprétendre ka ufanya ze 5 ans zahaho. C'est-à-dire, ye udjua urikubali rikada sina ye. Zila caractères za kiislamu zalambwa, ridwa ke yo wandru, wo ndo warenga warumiyao. Parce que ils ont compris que harumwa mswahafu unu, harumwa ze idées zahe bwana woyi, ngapvo ndrongo zilo za sibuzi zahe humanité. Ni karaba zahe humanité, yapvo izo zahe développement. Ni sa ndo umba mwanadamu, yapvo karumbo développement. Uislamu udja urongoze mwanadamu, ya akili ya mwanadamu. Ukweli. Pesa ndrongo zilo duniani, ya ilmu, ne nini, unu ujuzi, unu ndro. Unaondza mndru ya, lejize ya basa uhe, unaondza mndru ake plus fort rane mwananya, unu mndru andza ke mwema rana ola, unu mndru andza ke mjuzi rana ola. Tsa mwono, makawaida ho hayati. Yao makawaida ho hayati, wo Uislamu tsena. Ani, wone mndru nakandza niendjeze ukana. Leo, ika Uislamu kutsudjibulwa, sha Uislamu ba wa mwana ngombiza batwala. Par rapport à ho wandru hatru wanu. Mzungu kama baka 2 heures, yo 2 heures. Mkomori kama baka 2 heures, yapvo 3 heures. Na apvo yo ndela ayatul munafiqi thalatha. Zidalili za munafiki ndraru, zila mtrume hamba. Idha wa'ada akhlafa, ikanikana miadi na mndru tsodo halifu. Yo nde, ani, yo nde comportement yahatru si ma musulmans. Ani, ila mishindzi yaho Uislamu, yarinika, ili udjo ubasauha. Yo nde kinyume yahatru. Halafu ye mishindzi iyo. Ah non. Eka ndo AMP. Eka ye numéro yaho iparwa. Donc, il a telle heure. Kudjapvira, pini. Enda redjei encore, ou refaire la queue. Watru tsi nde namna iyo. Eka zuki wangu Yusufa hadja halawa tse numéro. Pvala na pvala ye mwanashe wangu Yusufa nge pvala. Andjo apvo Yusufa marandzi, nage Yusufa. Hayi. Eka Yusufa kwandza nilezo ka, wisha, pvanu Yusufa, Yusufa, pvanu hadja, areta, na, andjo kaza, nimtole zibwi. Ha Yusufa pvadja pvaka, bo, mana unu mdjauri hindri, mana utsudjuwa ka ufuta wende, wende, hindri. Ari ruware makawaida ila, no kudizo, ndenge ila haki yahe, nike ba wende zuki wangu. La, tsi nde namna ya Uislamu. Zuki waho ladhimu yadjuwa wakati wa ladhimu. Mwono Komori ula nde namna iyo. Sitsoka pvala rehemiye la kwe pvala hata, ekuze mwahangu hata, mwime la kwe hata pvala ngamulindao. Mi ministre, hau mi directeur, hau mi fundi. Mwime la kwe pvala hata, tsa mwono. Sheke kuze mwahangu hadja, en plus kuze mwahangu kudjo hudja. Ya mndru wa réunion tipi, ya pvatsina pardon. Katsamba, excusez-moi, parce que shikandza na, ndikando, ngudjo ruwara ya reme woyo. Ministre ngiya wowe, ndjo andji. Halafu pvala tsi mara, ndo. Eka ruwara, oh, écoutez. Oh, écoutez. Oh, écoutez. Oh, écoutez. Yaani, iyo nde ze taratibu za Uislamu. Mais comment voulez-vous ribasauhe? Comment voulez-vous rike développer? Comment voulez-vous rirumie zila ila alors que ze makawaida za Uislamu wariziri wariyao? Zontsi pia, hata kapvatsi hata pvanu ngoyo, ikiru wallahu a'lam. Naam, tayib, tayib. Harumwa ye swala hangu ika ntsi namna inu. Harumwa ze ndrongoo zi, ze événements zidjiri apvasa, harumwa ze nkodo zidjiri hu. Zihuswana cause mbili zo religion. Ndzima. Ya wanu sunnite na mashiite. Tsika utsaha ndjuwe, conflit ilo pvala. Wo ingwanilo hindri, wo ingwanilo hindri. Sababu hindri wa mana. Suala ya pvili. Imandjibu yo randzi, ese ntsu liwaza, ba mtsu liwaza. Le conflit yahe ma sunnite, le conflit yahe ma Surtout ya Komori apvasa. Ah, non, mais yo duniani pia, apvo ko, tsi le conflit yahe ma chiite, ne ma sunnite bahi. Ngapvo ma groupe za sasa zino ntsini yo sha wandru wapvenu riwadjuwa. Bon. Ntsina djawabu la isuala iyo. Parce que wandru wawaniliya wafikira na fikira. Izo ndjo hambia. Donc, izo wambao par rapport yaho Usilamu, wazambao par rapport yaho Usilamu. Sho Usilamu, kotsina hata shughuli na zinu wazambao yapvo. Ngaliona? Wo Usilamu, yeye ya choisir yake Shia. Chiite. Ah. E chiite, tsile shida shiko vula Marseille. E fasiri ya Shia. E Shiarabu Shia yo ndziya. Halafu tsena Shia ilo beya. Sha wanu ma chiite wanu, wanu ma chiite wanu, wandru ikao tsa mwono. Ngwapara ule dzina ilo parce que wowo harumwa ye handani, ye ndugu wa différence yo nene ma Ahli Sunna, nduka harumwa ye adhana yahawo, kwa wadhini hama nde ma musulmans wontsi pia. Ze catégories za musulmans zontsi pia. Wo hwendjeza pvala kana ashhadu anna Aliya waliyullahi, ashhadu anna Aliya waliyullah. Na iyo kedja hana hata athari hata harumwa Uislamu. Bimaana, wariwara ye mishindzi déjà yaho Uislamu. Yo hama mndru yariwara constitution ya daula. Kwa wariwara ye mishindzi yahe daula, yango ngawe out, ngawe pvondze. Wala wandru wa italifianao harumwa tsena ze pratique na harumwa ze fikira wizo mishindzi. Tsi basi pvala ngamkodo ya hale pvala harumwa mashiti yala ya, wanga matora beba be histoire yahe mashiti. Mashiti wanu, inu yangu wa Iran. Wandru, voilà, wandru wa Iran, wandru wa Iran. Shiti, Shia. Ah, Shia. Mashia ndawo, me mashiti. Shiti. Wala shiti, Ah, ni mashiti. Ngapvo itarehi yaho Warabu ne ma Irani. Ikawe ma Irani wala ndo wandru wakana ze ends. Tamuono, harumwa vers le 6e, 5e, 6e, 7e siècle. Ndo wandru wakana ends, ndo wandru wakawahu. Nawo ne ma Romains. Wakati uwo wandru wakana nvuu. Ndo. Na Grèce. Za ilmu zaka zatsambaliya apvo wakati uwo, nda hunu Athènes, na hunu Iran, wakati uwo. Pvo Uislamu wahadja, wakandza utsanganye wanadamu wontsi pia. Ema Iraniens wadja wasilimu. Waislamu wadja undjia hula wasilimu. Wako wadjiri mabaha mendji, Karbala. Wadjiri mabaha mendji, nkodo zindji, Waislamu wawana hata. Waislamu wawana hata, watrinana damu. Watrinana zingu, Waislamu, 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 Waislamu. Iyo miongoni mwa zinu zaka udja zitsenge mabeya yanu, wandru wadjivure. Swini yana Shia. Zisababu ndizo zindji, sha tsikandza nimwenyekeni mna aperçu wahe tarehi randzi. Tsamuono, yauka, pvala ngapvo mabaya intestine yaliyo pvala baina Warabu ne ma Iraniens ya rangu hale, yatsongeza ke ma Iraniens ngwandzo wadjidistingue ndo Warabu. Tsiba ma Iraniens wandru wa ilmu. Ma Iraniens, wandru wa ilmu, wandru wa swanaa, wandru wa ujuzi, wandru wa nvuu. Kautsuo para Salman al-Farisi, woni mndru yakaudja yadjane, yaonese, ngapvo système za guerre, ikao wenyi zo nde ma Iraniens. Sha zidja zinu ngwaye ma Occidentaux wazidéveloppé, wazitina nakshi, donc zirende haza hawo. Hata mwono sontsi pia, hata ma Iraniens ngwaondo Europa, ma Amerika ngwaondo usoma ze système izo nazo, wolu wakani zo mwandoni. Ndo ze khandak. Nde système ya uwana nkodo, halafu utsimbiye gali, harumwa ye terrain de bataille, ile maadui wadje wasihe, wake kwazidje maadui wadje wasihe. Halafu expérience iyo ngapvo Iraniens ya paro ifanya na Mtrume Muhammadun swallallahu alaihi wasallama, harumwa nkodo iparo wa Ghazwatul Khandaq, pvoke tsorenga le dzina lahe, appellation yahe, ya système ya uwana nkodo iyo. Ghazwatul Khandaq. Salman al-Farisi. Wakawana, je me rappelle pas, non, wakawana na wana bianda Libi, sha nda hunu toujours na Arabie Saoudite, wawana hata ma musulmans, oh, oh. Wandru sho, wa ushono nono. Donc, nkodo ilale, masiwa dje nkodo ilale, halafu Salman al-Farisi yadja undjile ma musulmans, bia mtru bo mtru. Pvanu ngapvo système mtru yashituna tufanye pvanu tsamona hata, emene, halafu ma musulmans, wandiso, e nombre hawo yandiso shashiha, holiho, na wale nombre hawo ngiyo nyindji. Hambe hindri, hamba ritsimbe khandak, ritsimbe ngama. Halafu, wandru wakalamba ngama iyo nyindji, bahi Ibn Umar hamba kana ika iyo ngedjo risauver ya Salman na rifanye. Salman adjo ndziani. Warenge magonde, warenge miri mizungu, ngodjo kati, warenge yontsi wandiso tsimba ila ngama. Ye masiwa yala yontsi pia kwadjalala. Watsimbi ngama, pvoko ngama iyo ika metra ndraru. Tsi ngama. Tranche. Tranche. Fanya tranche ya ndino tsi pia wabala pvanu ndo tukodja wardejize. Esa ila, wadiso imisa imajeshi. Au lieu ya uka wahimise, tsamgono, wandru mawana, wandru walazi armo madoni, wahimisa amba, wahimisa wandru wakana ze chevaux. Bala tele himise wandru walona ze chevaux, et puis sala rjarimisa wandru walona ze ndoni, wali, et puis sala rjarimise, maje, et puis sala rjarimise wandru wa madazi, kosi kareme ho, hata wandru wadja warema wala wontsi, batundu warema mahode, watimizi ili wehifa. Tsambono nasi mafenya, tuna taba armu, tuna taba hidini. Tsambo shanga sibala batu, parce que kullun ala shakilatihi, ne mdru atsodja bale mbabe ya, aje ya wahi. Effectivement, wakati nkodo yaka, yandisa hudja ntsabiri kutasiwa kaunda prene guerre, ye makafiri, heni kafiri ya hadja bala, ya bali ya shombo, yandzo adje bala, adje asen, ndili zao, zengamia zao, zengamia zao, tsoka Tsi mbaba la ntsi pia. Tsi ngembe sawa ntsi pia, tsi mbaba la ntsi pia. Hata omsizoni ngapvo ye groupe ya roha idje, yadja undra ka wala ntsi pia, watsongo si ntsi bala, baye wala maislamu, ze shefu zao, ze mwela, baye ze makelele yala, wala ntsi pia makafiri mbakana ashe. E système maislamu wafanya leo kartujani, ni système nda ibi na redjei, waredjei, wandjie mwa mafudoni wende zao ntsi pia. Watawo, watsambali. Nkodo izi ya bali. Ukora ngubala, Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam hambia, hata mrongozi mashuhuri mwambo kana, "سلمان أخونا منا"، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Rangu katula Salman harenge daraja nkuu harumwa yera ya maswahaba ndrondro, hasibabu ne zindrongo zafanya zila. Ya wantru na bemuli ya warana continue harumwa arani ya continue suala aho. Yewe zi daraja zo hudja hasibabu ne zindrongo mndru yafanya. Sha mndru kantsina tsodja nutine daraja baro nde cousin wahangu. Sa tsodja nune me baro we cousin, nune me baro we djau, hama namna zidjiri Komori bala. Idhan, ye masala yahe shia, no, ndi wala katsina hata asli, harumwa Usilamu, wale washa zila fikira za wandru, wala wandru warenga, mathalani, yenge mkinishe haodje, ya ukana, ye mndru yarenga Hassan wa Hussein, yenge mkinishe haodje, ye mashia leo, heni tarehi yaho wafati ya Hassan na Hussein, ngwarongo zonde. Ngwandru wandjia jaziba bala hata warenge zonde, wadjitia hunu, wadjipasua. Hama nde zila busi zahatru zila. Zinu, ha? Na mndru, hama nde zila ndrongo za Komori za handru, za dwaba zila tsungo za majusi, za majusi, za maono. Zila ndrongo zani, ze mulidi zila. Wala wandru wandjia harumwa jaziba. Ngwandru harumwa jaziba hata, tsabono huroha, harumwa emondi hatru inu, hata harumwa emondi inu, tsabono, wende ufanya zindrongo, ama, wende ufanya ndrongo ama, nda zila. Wadjiuwa, wadjiuwa, utsoka wandru kufa apvo. Katika Uislamu wamba ukana la, mkadudjusa shonde, shirumia, mkadudjusa shonde, shonde, mkadu, ani udjiwe ufe, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, mtsidjo djangamiza, mtsidjo djipulia mbaharo, mwadjo djangamiza. Yaani, e falsafa yahao, ya wanu mashia, ketsulolana, haku, en tout cas, na Uislamu, par contre, ndrongo zindji zahao wafanyao harumwa maendeleo, tsamono, zono ngwe ladhimu sisi Islamu, rizikopere zinu zi pia, na ndo wandru wadja wandru wafanye bombe atomique, kwa wanene Marekani. Tsamono, wandru ikao tsamono, mimi tsidjuwa saidi ya hata ho misizoni. Anu wandru ikao impérialisme, tsamono, wandru wa sisi kontsi, wala wandru wa rando nayi, tsamono, wandru wa rando tsi hinu. E mana leo Marekani udjo djipermettre ukane bombe, ntsu djo kana hiti. Ile mana Mfarantsa udjo djipermettre ukane bombe, ntsu djo kana hiti. Ani nde zila dictée, tsamono, ye G5, wala wandru wahe ze veto, wala wandru watsanona ze veto, warireleyao, watsongo ra dictée, batula hola, tsamono, ne zila veto, ye G8, warireyao, harumwa zi daula zahatru, tarafu bama, ne zila veto, ye G20, waritia harumwa zi daula zahatru, tarafu bama, ne ila taratibu ye FMI, watia harumwa zi daula zahatru, tarafu bama. On n'a pas besoin de FMI pour vivre. Harumwa ntsi ya kweli, idjiba usa ntsi pia. Tsamono. Surtout quand on sait que mapesa yalo ntsi pia, tsamono, wala ndo hundra faida nkuu nasi. Si basi ngarudjo uka tsamono, ze 30 millions de dollars, rudjo kana rapa na hindi tsamono, ngapvo taxi zindji hau ikao tsamono, ntsi hata makomori tsamono, reda tari wolo. Si basi ngasina makadri ikao, no, kwatsudjo ufanya ze hazi namna za ladhimu, hata kartushi za ladhimu, hata bahindu, ze intérêts zi multiplier, hata rede hao kartushi wanadamu. Hata ila mapesa ranikwa, katashinda ratemba mwenje, katashinda ratemba pare, katashinda ratemba likoli. Kapvatsi likoli waha Komori, hata rangu indépendance yadja hata pvaha. Kapvatsi likoli waha Komori. Ewa, likoli waha Komori wa umizi. Ndo wa likoli yehuza kwela liswali, ila liswa za siku. Donc, ngapvo ye makawaida yanu mashia wanu harumwa ye falsafa ya kiislamu, ikao, bon, ngapvo ndrongo zindji ikao, c'est vrai kadja kantsisha, ngapvo ndrongo ikao harumwa, dans l'absolu, zo makawaida ya kibinadamu. Dans l'absolu. Makawaida kibinadamu. Sheka harumwa dini ya Uislamu na wala ndo wana mana hakuti basi. Harumwa ile hadithi na yani harumwa ya historique iyo. Yidja wadjandja harumwa Uislamu, wadjandja harumwa Uislamu, Uarabu, madama mtume hadja ya Mwarabu, Uarabu, warwa wa Uislamu. Uislamu udja na ndrongo zindji ndjema. Wakaudja u appuyer, tsamono, ye makawaida ya kishia, yahe, ayi, ntsivumbwe shia pvaha, ye makawaida yahe ma Iranien, ze ndrongo ndjema zakana ye ma Iranien, hamba ndiyo Salman al-Farisi, mtume amvumiza, ndrongo zindji ka uwo hadja tsi bazi. Na dua bazi na bazi la ikanga mde mawe mashia, na mdjoka ye ma Iranien. Nyi ngamwamba wo mashia, sha mi ngamwamba uka ye ma Iranien, il fut un temps où wowo waka miongoni mwa wandru waka ushanisha Uislamu. Faut rifanye part des choses. Mais quand même, si varu se swali ufukuni, sifanye part des choses namna iyo, bon, fundi wangu djana bakana vale tsila kidja dumu durongowe namna ila. Shaka mdjo kamisi ana liberté zindji za urongowa. Tsamuono. Koko, ye fundi na bakana kitsula dumu namna ila. Bon, fe mana hindi, mana ila ndo wanduka, ye mashia wanu, wadja wangamiza Uislamu, djana, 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 djana. Wadja wandja harumwa ntsi hatru, ngwatsaha wendi tsamba hawi. Shene mana ila dumu ribainishe. Lazimu ribainishe wandru wanu wangu handa hupvi, ngwao nda hupvi. Ribainishe tarehi yahao. Mbapvi ridjuwao. Ya ukana, bali bali mwenye zinza haja, zinzi haja, sababu ndo fulani, ndo fulani. Si basi, rialimisho wana hatru. Iko wana hatru riwaalimisha. Leo kana, leo tsila shuda nzie mwana hangu huyu. Ikawa nzo ende harumwa una ya kemda sala tsila shuda mzie. Mana ngodjo shuda mzie, ndjo mlapva. Haka yo nde fikira yahe ne roho yahahe. Ninga mwonao, ngamdjo mfano yapvo. Wana hatru wandzo walolwa ni Msenegali, wandzo walolwa ni mzungu, wandzo walolwa ni katrushida razia. Ngari walapvao. Ngari wonao na kawaida hama ndiyo. Ani lazimu risezise, zino kwamba ndizo ndo zipimisa. Ndo zipimisa tsena na ndrongoo za sa, na ndrongoo za sa tsena. Donc, o wandru wanu, wadja tsena, bado Warabu wadja wa mtrume, warongoa Usilamu waondesao, Warabu wandiso bua zentsi, pvaye wala ma Irani wadja wa embrasser Usilamu, wakaona ko Usilamu uadilifu, wadjao, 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 wadjao. Zila découverte zaka ufanyishiha, zila ndrongoo ndjema za kiislamu zaka ufanyishiha, zo ntsi pia ngazungulwa pvakana tsamona al-Arabu, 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 Arabu ndo wadja nizo, pvaka Usilamu unu, udja Usilamu wanu minyi, urara ni Mwarabu. Eza ndrongoo zila zika ufroisser ema Iraniens. Ha, ezo ndo bala yo ustaarabu wahatru, na elimu yahatru ridje, rikakari vumola washi mtsuno amba kana al-alamu al-islami wal arabiyu. Zicréer eki binadamu. Tsamono, mengoni mwa ze sababu zaka udja zicréer taabu, harumwa ma Iraniens, tsamono, wamwidja, tsamono, no Warabu, du coup, tsamono, madama Usilamu unu upvira harumwa entsi ya Warabu, ngapvo wandru wendji leo warema Usilamu, warema parce que udja harumwa Warabu, madama kwatsuandzo Warabu, wamba uka, ngapvo wandru wendji warengeza ka Usilamu unu, c'est pour les Arabes. Hata récemment pvanu nda harumwa télévision, rikoona wandru waili wararu wareleza ka attention, wanu Usilamu unu ngapvo différence entre Usilamu na Warabu, tsamono. Récemment là, ndo zandisa, releziwa mbapvi ka, harumwa, surtout en Occident, apvo kamdjisitué en Occident, wandru wareleza ka pvanu, zo ndrongoo zinu tsi sawa. Badi yo wandru ikao wasoma mabuku ya, mabukuni, ngapvo wandru wendji wasoma mabukuni, ma Occident, wadjua ka Usilamu wo différent na Warabu. Wandru wa ma Occident wendji wasoma. Sha zo tsi zo rakaunika zo en public, zo rakaunika zo en public, Usilamu unu Warabu, Usilamu unu Warabu. Ba hata ula hatru, rengeza ka Usilamu unu, hata ula hatru. Si ma musulmans, rengeza ka Usilamu unu waho Warabu. Tsamono. Al-Qur'an bil Arabia, naam. E dasturi dja kiarabu. Djabu ko hono e dasturi dja yo kifaransa. Sha après, e dasturi ya kiarabu yo, itraduisiwa harumwa 198 langues aujourd'hui. E dasturi ya kiarabu yo, e Qur'ani, itraduisiwa en 198 langues, même baina ze langues izo la langue comorienne. La bwana mtsudjo la traduise Qur'an. Bon, traduction ya djaka na djaka, mais bon, c'est vraiment intéressant. Harumwa ndo kaondo watsoelewa, yani nini walo ma curieux, wandzo waelewe. Déjà, epvanu, aya yambadje. Epvanu mrongozi yuni, e kala taala, hanyu yuni yambadje, bufundi. Déjà, tsamono yo, c'est un premier pas. Donc, ntsudjua kati ye, puis ye, ndini, tsamono sha tsipviri mahala undji, tsipviri ndzia zindji, ili ntsoni kamna fikira, harumwa isuala iyo. Parce que na maili. Ela pvili na lidja. Ela pvili ndilo renshi hunu. Wakati wanashe hatru, mathalani ngwandzo walolwa, au ngwapvalwa wandru waume kwatsi harumwa religion yahatru. Wadja, hamba hasilimu. Usilimu hindri? Ngudjo hamba ukana, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yatsaha mbizwa ni mwanamshe hatru. Sha zadunga pvala, katsuzidunga. Donc, tsika usanile, amanga pve hamba tsena ukana pvala hasaha, hasilimu. Emi tsi ndo tsanelewe ukana, e uka hamba ye, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hau tsaha ubiziwa, hau uka hamba humwenenia. Parce que ngapvo watrao helo, sha kwatsudunge za, kwatsufanye zadunga pvala. Naam. Wandru wana ngo wandru hindri. Yendo na ile ngiyo namnadje. Ngamdjo djibu namna inu hezi djiriwo, parce que suala huizisa hezi djiriwo. Ouais. Nuhambiye ni udjibu brutalement. Ya ukana. Ye pvanu si ramba si Islamu ngaraswaliwo? Déjà, si harumwa Islam, wa Komori sisi, ngapvo sisi wa Komori, ntso daule. Ngapvo ntso hatru, hatru swali, no, ngapvo communiquer mwanamshe waho. Parce qu'il a un 4x4. Parce qu'il a un beau boulot. Parce qu'il a un diplôme doctorat. Na izo tsi mesure, izo mesure secondaire, harumwa Islam. Ndjaba izo tsi, izo mbi. Non, non, non. Ndjaba izo katsu, hutadjua harumwa Islam. Non, non. Yo tsi le muhimu. Harumwa Islam. E muhimu ngapvo condition nne. Ngapvo ndrongo nne. Uko mdrumshe, tsi condition, ndrongo nne ndjema. Uko mdrumshe harumwa Islam, yo ulo hasibabu ndizo. Ndo udjisa hahe mdrumshe. Nde nasaba yahahe, nde ze mali zahahe, nde éducation yahahe. Sha Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba dje, hamba, "فخذ بذات الدين تربت يداك." Renge ola mwendza éducation ya dini, Mwenyezi Mungu yadja hutiniye baraka. Yapvo leka uhundru mwanamshe, ulo na éducation ndjema ya dini, ulo na beauté, yangu harumwa nasaba nkuu, ulo na msomo, ulo na mali, yapvo hamba ka ulo na lisanda. She enali, wanashe hatru, Et c'est ce qui se passe actuellement là, ho midjini. Tsamuono. Sire maure ma mifano yo mdjini hangu. Tsamuono. Sho midjini tsi pangela, na ngariziona, ngarishuhudiao. Ngole wao. Ngotsona mndru hadja pvala, habaye diplôme yahe, tsamuono, hadja, habaye diplôme, parce que ngena diplôme, wandru wamdjo. Ngotsona mndru pvala hadja, parce que hangu haula ya, tsimlete mwana mshe wangu. Kutsutsaha udjo ka pvale uswali, e pvale mndru wa dini, e pvale mndru tsi pvani. Ye makawaida ya kiislamu ya wapvaha, yo yala wakayati, bo mwana she wangu wo, tsamuono. Shukrani. Na pvo, ye mishindzi iyo, ani apvo nde mana pvanga mudjibu brutal, maka, e pvanu sisi Waislamu, ngarifanya zo ndrongo izo, ngaritsunga tadonga la Jean-Claude. Ngayona, parce que, almuhimu Jean-Claude ne mwana mshe wangu Mariama. Pvo Jean-Claude ne mwana mshe wangu Mariama, ola wandzana par l'amour. L'amour, l'amour, al-mahabba. Pvowo. Na pvowo, ola ndjuka udja undrenge nuhulo zetsa, mbona sababu de diplôme kapvatsi mahaba. Izo ndrenga udjo uona, katro mfanyani ya daba lentsa, bile ntsa rawa tsamuono. Mwana mshe wangu, atawa rambo ende zahe. Emana hindo kabala, bala. Mdjomba mi mhuwaye, tsamuono tsimloza, parce que mtsa, Shukrani mwana wangu, hao handuza Ismaila Ibura, tsamuono, filo, tsamuono, jamana, mudani. Ngamono kutsazi la kumdu tsonda, hamba, kamu kwanzo, mwana mi ya rendize mndru. Sibahi ala Marseille hadja, amba ila euro mbili ndraru. Sibahi hamba kana ngapvo katikati tsilo lidjo kaudja. Donc, ze considérations za hedini, hula hatru kazitsundjia hata, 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 hata. Hunu ngazindjiao, pvwaka wanashe hatru, ngwalolwa hunu wandru itso ndasi. Donc, mndru amba, yo jalousie ya kiarabu, sha itsu jalousie ya kidini. Randzi. Na be izo randzi. Izo niona, parce que wamba ka, izo nde zidjiriwo. Na be ka, yo jalousie ya kiarabu, sha itsu jalousie ya kidini. Yapvo kasidjuwa arabu, tsamuono wandzo wado, watsona hindru, ndrongo za hindru, mambo ila ndeni, ila tsi ndeni, wendji wa hawo ila tsi ndeni. Parce que ngwaona izo wafanya mdziani. C'est des vendeurs de hashish. Ye mndru yasa yamba hela, pvala sa asilimishiha, baike katswenda zindrongo. C'est-à-dire, Usilamu wamba rirenge ma e dhahiri. Usilamu wamba rirenge dhahiri. Mamdjuwa nanga mfano, wanihusu mimi. Ngamina mwanamshe hangu, kuzini wa hangu. Yalolwa ni mzungu. Na pvwari mwe fikira, ukana e mzungu mwanamme, yo ndziro, holola mwanamshe Muislamu, ndziro. She, e mzungu mwanamshe udjo ulola ne Islamu mwanamme. Warionao, she mzungu yo ndziro. Mzungu mwanamshe. E mwanamshe wangu uwo, halola ni mzungu. Kuzini wangu uwo.